Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob mov tshua sawv daws. Hnub no los yog hmo no yuav coj peb sawv daws mus saib cov xov xwm uas kub thiab ceev heev nyob peb sab teb chaws Nyab Laj. Yuav yog hais tias peb yuav khaws es ua ntxiv mus los yog hais tias peb tso tseg thiaj li yuav zoo los yog khaws es thiaj li yuav zoo. Qhov xov xwm uas peb kub ntxhov ceev heev nyob peb sab teb chaws Nyab Laj yog tib cov niag zij poj niam uas peb ib tsoom Hmoob tseem khaws tej kev cai qub qub coj los siv ua rau peb tsoom Hmoob nyob lwm sab teb chaws los yog nyob hauv peb teb chaws kiag yeej tsis nyiam hlo. Yog li ntawd, ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib tam sim no. Qhov ntawm no kuv nkag mus YouTube, kuv saib tau hais tias peb cov Hmoob ntawm no yuav yog nyob sab Laus Kais ntawd na, lawv mus zij poj niam. Kuv tso peb sawv daws saib seb lawv zij tau lom zem thiab zoo npaum li cas na. Peb sawv daws saib tau os. Tus poj niam mas quaj tsis quaj li, kuv xav mas ntshe yuav ntxim hlub heev tiag. Kuv niam nyob qhov twg? Tsis kam rau tias lawv yom, kam tiag mas. Ub yuj, nqa cuag dua mus lauj. Nqa zoo nkauj kawg. Nej saib saib ib tsoom phooj ywg Hmoob los yog tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, cov no zij nqa cuag npua li no xwb es koj saib tej no yog dab tsi? Khaub ncaws twb cem tag lawm, tus niam pem no tseem muab ob lub ntsej muag coj mus saib ncaj qha no thiab na, tshuav dab tsi zoo thiab? Yog li no es yuav mus txog tsev es tshuav dab tsi zoo? Zij txog tsev, kuv twb pom tas pom tab ub pom tab no, peb cab koj mus tuav tes kuv tuav taw, kuv twb kov tau qhov ub qhov no ne. Li ntawd tshuav dab tsi zoo rau peb thiab tsoom phooj ywg Hmoob? Tsis tas li ntawd, cov peb zij li no, yog tias tus hluas nkauj twb nyiam yus lawm, nws lam ua kev cai xwb ces tsis ua li cas. Tab sis yog tias yus tsis nyiam, nws tsis nyiam yus, yus nyiam nws xwb, tsuas yog hais tias yus mus pom yus nyiam nyiam yus zij los xwb. Ua li ntawd txog thaum ntawd tus hluas nkauj tsis kam nyob, thaum ntawd yuav ua li cas no? Kuv xav hais tias tej zaum peb txhob muab coj los siv, es peb tso tseg tau. Ub, ces hnov ib lub no qhov twg tuaj thiab, ub, ntxim mas ntshe zoo tag nrho. Peb saib li no xwb, saib ntau ntev ntxiv mus los yuav ua rau kuv kub kub tuaj thiab, kuv nyob tsis tus li. Peb rov qab mus saib lwm qhov ntxiv na. Sab tom no kuv ntaus hais tias Hmoob zij poj niam nyob rau qaum teb, nyob rau Has Zas los yog tias Hub Yaj no na. Peb Hmoob nyob rau qaum teb Nyab Laj tsis hais txhua txhia qhov chaw, qhov twg twb zij poj niam ib yam. Tab sis kuv yuav coj peb mus saib qhov twg ne? Kuv nrhiav tau tso. Ntau li ntau kuv tsis paub xyov yuav tso qhov twg thiaj li zoo saib lauj, tib phooj ywg lauj. Kuv yuav tso qhov zij poj niam nyob rau Has Zas. Ua rau qhov no na, zij poj niam nyob Hà Giang Việt Nam. Zoo tas tas, pab txhawb dag txhawb zog seb kwv tij neej tsa. Ib leeg xwb tsis muaj zog nej sawv daws tuaj pab nqa tes nqa taw thiab li. Sib zog tiag, yog lawm, sawv yob lawm, yob lawm. Saib tej no mas ua rau kuv zoo siab los zoo siab, npau taws los kub tsawv lawm thiab ntag. Tsis pom qab yuav hais li lawm. Zij es lawv twb tsis kam mus tso cev dag luam rau hauv av xwb, yuav tau dab tsi no. Cia kuv kiv mus rau puag tom ua, coj nej saib saib zoo cas yom. Tus me tub, yog los tus tub hluas los yog tus kwv los yog tus tij laug, tsis muaj leej twg pab koj ces koj niag poj niam loj loj. Ua saib tas tas li, ua kuv cia li luag pem cees xwb ntag. Zoo tas lawm. Koj ib leeg cab xwb es leej twg yuav pab koj cab, yuav cab tau mus tsev na. Vim tseg li no xwb los yog. Saib ntxiv los zoo nkaus li zoo luag thiab, muaj tej qhov kuj ntxim npau taws thiab tab sis mas cas muaj tej qhov ntxim zoo luag luag thiab lauj. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv xav hais tias peb cov kev cai Hmoob teej tug peb yeej coj tau zoo tshaj plaws, tsis muaj ib lwm haiv neeg uas coj tau zoo tshaj peb Hmoob lawm. Kuv xav tias qhov no peb ua tau zoo tag nrho, peb yog tus sawv thib ib no ntag. Tab sis yog vim li cas peb ho tsis khaws Hmoob teej Hmoob tug, xws li Hmoob kev cai tshuab qeej tshuab ncaj, kev tshoob kev kos, kev cai dab qhuas, Hmoob li kev cai ua ib txwm tshuab raj tshuab nplooj li tej laus ua los mas zaj tshoob txiv xaiv tej ne ho tsis kawm, es mus kawm tej zij poj niam no. Kuv xav kuv yuav yog lawm mas thiaj tsis tshua yog lawm kab. Yog hais tias peb zij li ntawd los es yuav yog tias tus zij los es thiaj li ua neej sib hlub mus tag ib txhis no los yeej ua neej txog nrab zoo ib yam lawv cov ib thiab xwb ntag. Tus zoo mas yeej zoo tsis txawj tag, tab sis tus tsis zoo los kuj tsis zoo thiab. Yog li ntawd, kuv xav kom peb kwv tij Hmoob muab tej no los xav, peb tsis txhob zij poj niam lawm. Yog tias peb zij poj niam ces yuav ua rau lwm haiv neeg Hmoob los yog Nyab Laj tej lawv tuaj txog lawv tseem muab thaij video tseem luag li ntawd rau yus thiab es yus tseem rhuav ntsej muag rau qhov twg thiab, ces yus lub ntsej muag es tsis ntsaws ob ceg xwb las. Thiab tsis tas li ntawd, lawv thuam yus li thuam yus, muab yus lub ntsej muag coj mus tso puag saum tej YouTube tej, rau huab rau cua rau Facebook tej saib es yus puas tsim nyog tib neeg lawm mas. Yog kuv mas ntshe txaj muag heev dhau lawm. Taug kev yog pom lawv ntshe tsis xav tsa qhov mus ntsia li os. Tham mus tham los los cas tsis txawj zoo siab li thiab lauj. Peb Hmoob sawv daws, raws li kuv hnov ob peb tus phooj ywg tham tias peb Hmoob kev cai nyob tej lub teb chaws uas xws li Laus Kais los yog Xa Pas tej ntawd, muaj neeg lwm haiv neeg txawv teb chaws tuaj saib peb Hmoob teb chaws toj roob hauv pes, es peb yuav coj tej kev cai ntawd coj los siv, es lawv thiaj paub tias peb yog Hmoob, peb coj tau qub kev cai no. Ua cas es nej tsis mus kawm Hmoob li kev cai zaj tshoob txiv xaiv, tshuab qeej tshuab ncas tshuab nplooj, kawm Hmoob tej kev tshoob kev kos tej ntawd ces yus coj los siv ces leej twg los twb qhuas yus tag nrho li lawm pob. Ua cas es yus tseem mus coj tej niag kev cai zij poj niam thiab. Tsis tas li ntawd los kuv rov qab tso ib qho ntxiv rau nej saib. Ne, nej saib mas puas zoo nkauj mas. Ib leeg nqa yav ko taw ho, ob leeg nqa yav ntau lawm. Tus nqa yav ko taw twb yuav coj ncauj mus yaim, li ntawd yuav zoo lawm mas. Nej xav tias li no es yuav mus txog tsev es nej rov qab xav xav txog lub sij hawm uas nej zij poj niam ntawd es nej puas xu siab thiab nej puas zoo luag mas. Tsam es lawv tej phooj ywg nrog yus zij es lawv kov tau tej qhov chaw zoo lawm ne, li ntawd yus puas tseem xav yuav lawm? Tab sis mas tej zaum nej xav hais tias hnub no lawv zij kuv tug lawv tseem tau kov me ntsis los kuv mus zij lawv tug kuv thiaj tau, kuv kuj tau kov ib yam. Tej zaum nej xav li ntawd yom. Tab sis ua cas kuv xav tias tej kev cai no peb muab tso tseg tau lawm. Kuv thov peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob nyob sab teb chaws Nyab Laj los yog tias nyob sab qaum teb, peb tso tseg tej kev cai no, peb muab tej kev cai zoo coj los siv es tej kev cai os yus nuam tsis tsim nyog ces txhob coj los siv thiab ua rau lwm haiv neeg Hmoob yuav saib tsis taus peb, los yog hais tias yuav saib peb tsis rau nqi. Yog li ntawd, kuv thov peb ib tsoom kwv tij Hmoob txhob coj tej kev cai no lawm, es coj tej kev cai zoo coj los siv xwb. Es tej kev cai zij poj niam no ces yog hais tias peb Hmoob tseem txaj txaj muag ib yam thaum ub, es yog hais tias tus hluas nkauj tsis tau ib nyuag qhov zij ces nws tsis muaj ib yam tsis muaj plhu na yom, los nyob hauv ua tus nyab hauv tsev ces tsuas yog hais tias yus mus zij los yus mus zij ua kev cai xwb es ob nyuag caj ob nyuag caj ces nws nkag los lawm xwb ces kuj zoo lawm. Tab sis mas yog hais tias yus pom kev tias tus no zoo nkauj lauj, kuv nyiam dhau lawm, nej ob peb leeg mus pab zij rau kuv yom. Yog li ntawd lawv mus zij rau yus li ntawd yog tus hluas nkauj nyiam yus ces tsis ua cas, tab sis mas tsis nyiam yus ne ho ua cas thiab no. Ho tej thaum es yus twb laus laus 25, 26 xyoo es yus twb tsis muaj poj niam yuav, yus tias yus muab txoj kev cai niag zij poj niam ntawd mus zij tej tau hluas hluas 15 16 xyoo puas tsim nyog no mas. Kuv xav mas ntshe tsis tsim nyog lawm ho. Los yog tias tsim nyog kuv kuj tsis paub thiab, yog tias kuv nyob rau thaj chaw zij poj niam ib yam nej mas tej zaum kuv yuav zij thiab os. Thiab kuv tseem zij tus hluas tshaj thiab tus zoo nkauj tshaj nej los kuj tsis paub thiab nawb. Tab sis ua cas mas tej ntawd tsuas yog lam tham rau tsev xwb es peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj no los txhob xav cas rau kuv thiab. Peb mam li sib ntsib dua rau.